Ihi, acu d umeslay, yeɛni, ɣef ddunit-agi. Ddunit-agi ixleq-itt Ṛebbi d tixenqin. Tella tiɣilt, tella texnaqt, yella wedrar, tella ṣṣeḥra, yella yeɣzer, tella terga, yella wasif, yella aṭas n leḥwayeǧ, yeɛni, i yemxallafen. Umbeɛd nneɛma, qqaren-ak taẓidet, tarẓaget, tasemmumet, ta lǧamet, ta ḥlawet, ta akka, akken i yexleq Ṛebbi daɣen ula d lɛibad. Lɛibad daɣen ixleq-it Ṛebbi ccɣel les couleurs-agi, lanwaɛ-agi-nni, illa ucebḥan d argaz lɛali, illa uberkan d yir argaz, illa uzegzaw, illa uwraɣ, illa uqahwi, illa wadal, illa kada. Aṭas les sortes, aṭas n ṭṭbiɛat, aṭas n lxuluq. Umbeɛd daɣen illa lferḥ, illa lqerḥ. Des fois ad tferḥeḍ, des fois ad tqerḥeḍ, des fois ad tafeḍ, des fois ad tesruḥeḍ, des fois ad teẓẓuḍ, des fois ad tqelɛeḍ, des fois ad tessedrameḍ, des fois ad tbennuḍ. Umbeɛd ad tt-id-jemleɣ, yeɛni belli ddunit, ruḥ kan cwi cwi, ruḥ kan lqaɛa lqaɛa, ayen i k-d-ifka Ṛebbi qbel-it, ama d lɛali-t, ama diri-t. Parce que ddunit am win yettqemmiren, tikwal ad trebḥeḍ, tikwal ad teččeḍ. Am ass-agi tura atan d isigna neɣ d iṭij. Mi ticki d ṭṭlam. Umbeɛd illa lɛali, illa dduni, illa ukessar, illa usawen, illa uyeffus, illa uzelmaḍ, illa leḥmu, illa tesmeḍ. Donc, xaleq u fareq, ilaq ḍfer kan. Umbeɛd tella yiwet la devinette, yeɛni d timsefra neɣ d timucuha, ttawin-tt medden zik a lkanun, neɣ akka widak yesɛan nniya, heddren akka am nekki, ttḥibbiɣ ad hedreɣ, ttḥibbiɣ ad ssefruɣ akka gini ad d-slen medden. Kerheɣ kan iǧeṛnan-agi akk neɣ timucuha-agi d-nulfan akka. Umbeɛd qqaren-ak leḥwayeǧ merra, kra n wayen i d-ixleq Ṛebbi, ini-ak ttlalent-d d tibesṭaḥ, ttaɣalent d timeqqranin. Par exemple, am izimer ad d-ilal d izimer, ad iqqel d iker. Tafunast d tagendust, ad teqqel d tafunast. Tafunast. D agenduz, d azger, d ttejra, d tabesṭuḥt, ad teqqel ad taliḍ d takeyya. Ama d ifelfel, ama d ṭumaṭic, ama d ttejra, ama d lmal, ama d irgazen, ama d lxalat, ttilin-d merra d les bébés, ttaɣalen d les adultes. D imɣaren, d imeqqranen, d imnaṣfiyen. Ini-ak tella yiwet n lḥaǧa, ini-ak tettlal-d d tameqqrant, tettuɣal d tabesṭuḥt. Yeɛni tura ɣef-d tagi. Tagini, lukan ad tt-neǧǧ akkagi, a ɛemmi Lḥusin, i waṭas. Anɛam. Ɣas d imɣaren, ur cukkeɣ ara tt-id-afen tagini. Qlil. Ɣas d imɣaren, ur cukkeɣ ara tt-id-afen. Wamma d imɣaren ur tt-id-nettaf ara mliḥ. Wamma imesṭaḥ i iḥercen wala imeqqranen. Ḥaca widak ur nestahel ara. Yeɛni llan, yeɛni, irgazen lɛali, llan lfarsin lɛali, llan imawlan iṣelḥen, iceffun, iɣran, itɛeqqlen, isɛan nnḍer lɛali. Mi tagi, ad wen-tt-id-iniɣ d acu, tettlal-d d tameqqrant, tettaɣal d tabesṭuḥt. D lmuṣayeb. Lmuṣiba, mačči ɛeddi kan akka ad k-d-yini yiwen, dagi i yeɣli baba, dagi tegrureb ṭṭumubil, dagi i d-yeɣli f tesselt neɣ f tzemmurt, yemmut, neɣ yerreẓ, dagi i d-teɣli l'avion deg lgirra-nni, idda-d leflani, idda-d leflani, terɣa, idda-d deg-s walbeɛḍ deg lwaldin-ik. Taswiɛt-nni meqqret, mačči ɛeddi kan akka, ad tt-tdijiriḍ, ineqleb mmi-k s ṭumubil, neɣ ixdem laksida s umuṭu, neɣ truḥ-d d tameqqrant. Mais avec le temps, akka 20 sna, 10 snin, ad tt-id-temmektiḍ, ad teqqel d tabesṭuḥt. D tamecṭuḥt. Ad s-tiniḍ dagi i yemmut mmi, ad yeɛfu Rebbi fell-as. Dagi tegrureb ṭumubil-nneɣ, idda deg-s wergaz-nneɣ. Dagi i d-iɣli umɣar-nneɣ s tesselt. Tacekkart-nni tfelleq, netta yedda-d akkenni. Tfehmeḍ? Mbeɛd ad tuɣal c'est un petit souvenir. C'est un petit souvenir, c'est-à-dire le temps, lweqt neɣ Rebbi subḥanahu. Tzemreḍ ad d-tiniḍ d Rebbi, tzemreḍ ad d-tiniḍ d lweqt, tzemreḍ ad d-tiniḍ, qqaren-ak le temps, c'est la mère de la vérité. D yemma-s n tidet. Rebbi subḥanahu yettɛassa-yaɣ, yettjerrib-aɣ, iṭṭalay-aɣ, iktay-aɣ, tixer kan i Rebbi ad aɣ-ikkes, kullec yettɛedday. Ad iɛeddi fell-ak lferḥ, ma ur tzuxxeḍ ara, atan ad k-d-irnu, ma iɣli-d fell-ak cci, ilaq ur tzuxxeḍ ara, ad iɛawen i tɛawneḍ, ad k-d-irnu, ad tessaliḍ am temtunt. Mi ma d aḥeqqar ad teḥqireḍ medden, ad d-yas wass ad truḥeḍ f tqerrumt. F tqerrumt d nnger akk ya. C'est-à-dire argaz lɛali daɣ ma yesɛa, ad iɛiwen. Ur ittḥeqqir ara, ma ur yesɛi ara, mačči ad tettɛerriḍ medden, ad tṣebreḍ. Ad tṣebreḍ. Ad tṣebreḍ. Ad qqaren-as laẓ aɛeqli. Laẓ aɛeqli, ça veut dire d lɛebd imeɛnen, d aṣebbar, d aneɛmar, d umɛin, d ucbiḥ, d urbiḥ. Avec le temps, ad tɣiḍeḍ medden, ad k-d-ttaken weḥd-sen. Mačči d aɛerri ad tettɛerriḍ. C'est-à-dire, ddunit tesɛa les codes, tesɛa lemɛani, tesɛa amek i ilaq ad tɛiceḍ, tesɛa amek i ilaq ad tedduḍ, umbeɛd ma d lmumen i telliḍ, ad teǧǧeḍ tarix lɛali, ad k-id-ttaddren medden deg lxir. Ad k-inin mmuten yergazen, ttɣiman yismawen. C'est un plaisir ma teǧǧeḍ isem-ik i lebda. C'est-à-dire, d Mulud Mɛemmri, am wigi imeqqranen-agi, d lmuwasa tameqqrant. Même tura ad nsel yiwen iseddeq-d i lǧameɛ, iseddeq-d i l'association, iseddeq-d i yiderɣalen, iseddeq-d i yimuḍan, iseddeq-d i dduyat. Grâce à widak i nesɛa akka nniya, nesɛa le goût, nettɛic. Nettɛic, yeɛni nesɛa afud ad nettkemmil ar zdat. Wamma mi ara s-terreḍ arraw n leḥram, ad k-d-yini wul-ik mmet azekka. Yir ssuq, yir lxuluq. Rebbi mumen. Surtout lweqt-agi i d-neggra. Akka, ǧɛel Rebbi d imcafɛen n lxir, d imwansen n lxir, d ayen iqumen, d ayen ittwanasen, d ayen issefraḥen. Ad idwem Rebbi tanafa n lxir, ncallah. Ar kra n wacu, ncallah, daɣen ad s-nkemmel deg wayen malu. Ad s-nkemmel, ncallah. Ncallah.